ei no igasuguseid tüüpe näeb, et no kliente on tegelikult on igasuguseid, et ükskord tuleb kõne peale, et kuule, et mul sõbrapoiss sellistas, et kuule, et mul on poistega välja sõit, et aga meil läks auto katki, no tule tõrjuvad. Ja siis no üts no üpsi peale kõik neljak või viie kesi olid siin taga, no kui üks siis üles ja no ei no sõitsime välja, aga ei no jõudsime muidugi palju parem kui teised, et mõnikord juhtub nagu niimoodi, et ükskord helistas üks mees, kuule, tule mulle järgi, noh, umbes samasugune loodus oli nagu see siin, eks? Noh, umbes siuksed puud ja ütles, tule järgi, et kuule, ma olen nüüd siin, ära sõida mööda, ma sõitsin mitu korda mööda, noh, ja oligi jõud, et oli nagu näeb, umbes nagu selle koha peal siin, näeb, näe, see, seal umbes selle koha peal ja jahimees oli ja oli jäänud teistes maha, noh, ja ta oli jäänud ATV ka kinni jäänud sinna ja ma ütlesin, et kuule, mul ei ole mingi traktor, eks ole, ei no läksime järgi, võtsime ära selle masina, aga ta oli kaitsevärvis, ma alguses ei näinud teda, ma ütlesin, et kuule, sa ei saa kutsuda taksot niimoodi, kui sa ise ennast peidad, eks ole, siis pole mingit mõtet taksot kutsuda. Ja pimedus ma... Kuule, ole hea mees, keera sisse siia korra. Siis amma, jah? Jah. Nii. Lume, parisemise oht. Kohal.